Batuk kering dapat sangat mengganggu aktivitas kita sehari-hari, dan menggunakan obat herbal alami dapat menjadi alternatif yang efektif. Tanpa basa-basi, mari kita mulai. Halo semuanya, selamat datang di channel Klinik Alami. Di video kali ini, kita akan membahas topik penting yaitu obat herbal batuk kering. Sebelum kita membahas obat herbal, penting untuk memahami apa itu batuk kering. Batuk kering biasanya disebabkan oleh iritasi pada tenggorokan yang tidak berdahak. Ini bisa menjadi tanda masalah pernapasan yang serius. Jadi, mari kita lihat beberapa obat herbal yang dapat membantu meredakan batuk kering. Madu dan lemon. Pertama, mari kita bicara tentang kombinasi madu dan lemon yang populer. Madu memiliki sifat antimikroba dan antiinflamasi yang dapat membantu mengurangi peradangan di tenggorokan. Sementara itu, lemon kaya akan vitamin C dan memiliki sifat melembutkan. Campurkan kedua bahan ini secara alami dapat meredakan batuk kering. Jahe. Jahe telah digunakan dalam pengobatan tradisional selama berabad-abad, dan memiliki banyak manfaat untuk kesehatan. Salah satunya adalah meredakan batuk kering. Jahe mengandung senyawa yang disebut gingerol, yang memiliki sifat anti radang dan antivirus. Untuk meredakan batuk kering, Anda bisa menyiapkan teh jahe panas atau mengunyah jahe segar dalam potongan kecil. Daun mint. Selanjutnya kita punya daun mint. Daun mint mengandung mentol yang dapat menyejukkan tenggorokan dan meredakan iritasi. Anda bisa membuat teh mint dengan merebus daun mint segar dalam air panas, atau menggosok tenggorokan Anda dengan minyak esensial peppermint. Bawang putih. Bawang putih adalah bahan dapur umum yang juga memiliki khasiat penyembuhan. Bawang putih mengandung senyawa alicin, yang memiliki sifat antimikroba dan antivirus. Mengonsumsi bawang putih mentah atau mencampurnya dengan makanan dapat meredakan batuk kering dan memperkuat sistem kekebalan tubuh. Itulah beberapa obat herbal yang dapat Anda coba untuk mengobati batuk kering. Namun, sangat penting untuk diingat jika batuk berlangsung lebih dari beberapa minggu, atau disertai gejala serius lainnya, Anda harus segera berkonsultasi dengan dokter. Semoga informasi ini bermanfaat dan jangan lupa like, share, dan subscribe untuk tips kesehatan alami lainnya. Jika Anda memiliki pertanyaan atau ingin berbagi pengalaman Anda dengan obat herbal untuk batuk kering, silakan tinggalkan komentar di bawah ini, kami dengan senang hati menjawabnya. Terakhir, kami ingin menunjukkan bahwa pengobatan herbal dapat meredakan batuk kering, tetapi bukan pengganti saran medis profesional. Bicaralah dengan dokter atau ahli kesehatan sebelum menggunakan pengobatan herbal, terutama jika Anda memiliki kondisi medis yang mendasarinya. Terima kasih atas kunjungan Anda di channel Klinik Alami. Tetap sehat dan selalu jaga kesehatan alami Anda. Sampai jumpa di video selanjutnya.